lau tausiga ia ita. Lenei ua ola i lou alofa faamoemoe i le Atua. Mamaea lou tina o lou alofa se ua taugata. Mamaea lou tina o lou alofa e mafanafana. Pele tasi lava ia'u o oe tina e faafoaina o lo'u olaga. Maligi ai o'u loimata e leai o se taui te taui atu ai i lau galuega. Mamaea lou tina o lou alofa se ua taugata. Mamaea lou tina o lou alofa e mafanafana. Iva masina o tauave tauave ai a'u i lou manava se ua mamafa. Lagona i lou nei loto i se tina o fai masasa i se aiga. Mamaea lou tina o lou alofa se ua taugata. Mamaea lou tina o lou alofa e mafanafana. Mamaea lou tina o lou alofa e mafanafana. A o ou nofonofo pea na o a'u i lo mā aiga ma lou tinā i le tasi aso, ona oo ifo ai lea o se manatu faapea ia te a'u, Ma sa ou tusi nai loa se tusi ma tuu i luga o le laulau, ae ou alu ese atu ma le fale. Ma ina ua taunuu mai lou tinā i le fale, sa ia mauaina lau tusi. Ma o upu ia sa ou tusia ai, Tinā ea, Ou te manao ia e totogiina mai ia te au tupe mo au galuega ia. O le sasaina o le vao e $5. O lou taina mai o alala mo le tafi i aso uma e $4. O lou fuluina o ipu i le tele o taimi e $3. O lou taina o le otaota i taeao uma e $2. Mo lou teuina o moega i taeao uma e $1. Ma le aofa'i e $15. Ia, faafetai Iuli i lenei taeao. Ia. Tulou lava ou tafatafa ane o lo o faapea ona susu ai ia feagaiga tau i le lagi, aemaise foi le afio atu o le afioga ia Salanoa, aemaise le paia maualuga o lenei taeao ua tatou potopoto, ia mamalu foi o le aiga pese po o le Matagaluega, ia lea ua tatou tini taunuu mai fanua, ia aua lava le faaauauina o sauniga o le tina ia Sose. Ia tatou faafetaia ai le Alii i lana puipuiga, ua leai lava se maa e faalavea ai le aao, ia pe tatou te ponatia i le ala, lea ua tini taunuu le polosesio i lenei taeao, ia tatou faafoi ai le viiga ia te Ia. Ae omaia tatou faaauau ia lenei sauniga i le agaga o le Atua, ina ia faapea ona au i manu lenei aso, ia aemaise ia talia le agaga o le tina nei ua faapea ona valaau ai lo tatou Tama o i le lagi. Tatou sisi le fua o le manumalo o Keriso i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Afio maia oe Agaga Paia, faatasi mai lou agaga i lenei itula. Taitaiina sauniga o le tina nei, ia matou tatalo ia i ai lou agaga i le aiga nei, faamaise i le fanau, ia aemaise foi o i matou uma nei ona o lau valaau paia. Tapena o matou loto ina ia o matou faia nei sauniga i se viiga o lau afio, ia faamanuiina oe i le silisili ese o lou alofa tunoa, ona o lou lava suafa o Iesu lo tatou Alii. Amene. Tatou vivii i le Atua i sona viiga. Ia. Ia faatasi le Alii ma outou. O le folafolaga mai le Evagelia Paia a Ioane, le Alii e, ia viia oe. A o Maria ua tu o ia i fafo e lata ane i le tuugamau, ua tagi ai. Ua tagi o ia ma punou i le tuugamau, ona iloa atu lea e ia o agelu e toalua ua oofu i ofu sisina, o nonofo i le mea na tuu i ai le tino o Iesu, o le tasi i le ulu, o le tasi i vae. Ua fai mai ia te ia, Funa e, se a le mea e te tagi ai? Ona fetalai atu lea o Iesu ia te ia, Maria e. Ona faaliu lea o ia ua fai mai ia te ia, Raponie, o lona uiga le ao a oe. Ua fetalai atu Iesu ia te ia, Aua e te tago mai ia te au, auā ou te le i alu ae i lou Tama. A ia e alu i ou uso ma fai atu ia i latou, Ou te alu atu i lou Tama ma lo outou Tama, o lou Atua ma lo outou Atua. O le tala lelei a le Alii. O lo o i ai pea i tatou i luga o le sasa o le toe tu manumalo o lo tatou Alii, mai le tuugamau ma le ataata o le oti. O lo o faamataali mai ai e lo tatou Alii le moni ma le faamaoni o lana galuega o le toe tu, lana galuega sa faapea ona faasiotia ai lona soifua ma lona ola, aua le tapenaina o tagata o lenei lalolagi. E le i fefe Iesu e sau e maliu. Na tapena Iesu e afio mai i lenei lalolagi e foaina lona ola ina ia ola le tagata soifua. Le maliu lea o Iesu Keriso sa faapea ona tuu ai lona tino i le tuugamau, ae fai mai na talepe ai e Iesu le tuugamau. Na talepe le tuugamau, talepe le ata o le oti. Aisea? Leaga o le Atua e moni ma faamaoni lona alofa ma lona agalelei. Na sauniuni lava lo tatou Alii e tapena ma ofo lona soifua. Ae sa le talitonu le tagata. Sa le talitonu le tagata i le galuega faaola a le Atua. O le le talitonu lea o le tagata, na ia nofo ai lava i le ataata o le tuugamau ma ataata o le oti. E leai se faaolataga o le lalolagi lenei. Le uiga lea o le tagata, sa silasila i ai lo tatou Alii. E le talitonu, e leai se ola e faavavau. Ae e leai se ola e faavavau, lea na faasiotia ai lava lo tatou Alii faaola, faatautau le koluse. Aisea? O le taumatemate, o le masalosalo, o le ola e le talitonu. A lea ua fetalai i le Evagelia i lenei taeao. Alausu atu Maria i le tuugamau, o lo o faapea ona nonofo mai agelu i totonu o le tuugamau, ua malepe ai le ataata o le oti. Ae ulufale mai le Atua e faasino lana galuega i le tagata, ma faaali mai le tagata le taunuuga e oo i ai pe a maliu ma valaauina e lana afio. A lea ua i ai le taeao lenei. Aua ne i o tatou masalosalo i le fetalaiga a Iesu aumaia mo i tatou. Ae o lo o faapea ona faaafuafu mai foi e Iesu i totonu o lana fetalaiga ina ia ola i tatou i le ola e faatuatua ma talitonu. A o tatou ola ma o tatou galulue ma o tatou talitonu i lenei soifuaga, na maliu Iesu ma toe tu ona i tatou, aisea la tatou te le toe tutū ai mai ataata o le oti pe a valaau i tatou e lo tatou Tama? Aisea na talepe ai Iesu le tuugamau? Aisea na talepe ai Iesu le tui o le oti? Fai mai o le tui o le oti tatou te le iloa pe mai fea. Le uiga lea o le tagata, le uiga o le Atua, o le moni ma le faamaoni o lo tatou Alii. Aisea? Leaga e alofa faamaoni le Atua i le tagata. O le soifuaga o lo o tatou i ai, e lua lava vaega taua e tatau ona o tatou faatino, tatau ona o tatou galulue i ai ma tapena i ai, tatou te talia ai le oti. O le faatuatua i lo tatou Alii ma lo tatou talitonu ia te Ia. Aua ne i o tatou masalosalo. A lea ua amia le tina ia Sose. A o lea tatou te faatino o lenei vaiaso o lo o faatino e le Ekalesia Katoliko e taua o le vaiaso o le oketava. Vaiaso o lo o faapea ona faatino ai le galuega a Iesu i lona toe tu manumalo. Afai la na toe tu Iesu i lona manumalo ma le ataata o le oti, o le uiga foi lea, o le taunuuga foi lea o le malaga a lenei tina, ma e o lo o faapea ona maliliu i lenei taimi po o lenei itula. O le a? O le toe tutu mai i tuugamau i le faaolataga a lo tatou Alii. Na fai mai le fetalaiga a Iesu, Maria e, aisea e te tagi ai? Aisea e te faanoanoa ai? Te le i vaai mai lava ia te au? Faapena i tatou. Leaga e tatau ona o tatou fetagisi. Aisea? Misia i le mafutaga. Misia i le mafutaga, misia i galuega, misia i le vaai. Ae amuia ia ua faapea ona faatasi ma lona Tama i le lagi. Sa ou mafuta le tina ia Sose mai le tausaga ua tea nei, alu foi ma lenei tausaga o ma mafuta. Tausaga lenei na ou matua ou vaavaai ai ia Sose i lona gasegase, e le i faigofie. Sa ou tausia mai ia i le komunio, ona ua ou vaavaai atu, ia ua le afio atu Sose i Misa i taeao uma aemaise o taeao o Aso Sa. Peitai sa ou sau ma ou vaavaai i ai, ua tigaina lava lona gasegase ona o le malosi o le mumu i lona tino. Sa momoli lava ma tatalo i le Atua, lau le losalio o le Tina Paia o Maria e ala i lana faamalologa ia te ia. Ae peitai, ia o lea ua faamalolo e le Atua e ala i le malaga a le maliu ma le oti. Leai so tatou loto e faia. Pule tutoatasi le Atua i lana galuega i le tagata. A o faamanuiaga foi a le Atua e aumai lenei tina i ana galuega lelei sa faatino. Ua le gata i le aiga, aemaise o lana ekalesia sa soifua ma ola ai. O se tagata e faatuatua. O se tagata e toaga e lau le losalio i lau vaavaai. A sau foi au asiasiga o saofai atu lenei tina, e sagisagi fiafia atu ia te au. O uiga ia o le Atua o lo o faaali mai i le tina ia Sose, talofa e. Ia tatou te le failoto. Afai o ia te ia ni manuia, o manuia ia ua sasaa i le fanau. E tatau ona mulimulitai i ai le fanau e tausia o manuia ua aumaia e le tina lenei. O a manuia? O le toaaga i le lotu, toaaga e tausi le aiga, maua le nofo fealofani, ia ma tapena o outou loto ina ia faapea ona faatinoina le galuega a le tina ia mautu le aiga. O le uiga lea o le tina lea ou te vaai i ai. Ae faafetai i le Atua ua ona aumaia lenei tina ua ina toe faafoi atu, a o lo o galue pea o ia i na galuega lelei sa faatino i le Ekalesia, aemaise o le aiga nei ma le nuu. Ua toe tu manumalo lo tatou Alii. Aua tatou te masalosalo, aua foi tatou te fefefe, aua o Iesu lava ia, o ia lava o le manumalo, e faapena foi ona manumalo i tatou pe a o tatou feoti, toe tutū mai i tuugamau o le ola e faavavau. O le viiga i le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Tatou vivii i le Atua i sona viiga. Mamalu o le tatou. tatou tatalo. Lo matou Tama o le lagi, e paia, e paia lava lou suafa. Alafai lou nuu i se aso fou ua e foaina. Fou le ola, fou le malosi, fou lau faamalologa. E ui ina afea si o matou aiga nei i faanoanoaga, o lau afio lava le mafuaaga, a o lau upu e limataitaiina ai lo matou ola, o tagata uma o le mutia, o lo matou matagofie o le fuga o le vao, e magumagu le mutia, e toulu foi lona fuga. A o upu a le tagata puapuagatia, o tagata uma e fanau mai le fafine, e puupuu ona aso i le ua tumu i le atuatuvale. A o la o le aposetolo Iakopo, o lo matou ola ua na o se puaa onaona aliae ma toe maua atu, a o se mitamitaga i o matou loto, e te aoao pea i matou. Matou te lē faavavau i lenei lalolagi, o lo o i ai le Ierusalema fou, ua uma ona e folafolaina mo ou tagata faatuatua. Faafetai i au Afioga mamana sa matou faalogologo. E pei lava na fetalai agelu ia Maria, se a le mea e tagi ai? O lena foi o matou loto, e i ai le taimi, e i ai le aso, e te soloia ai loimata i o matou mata, ae matou faafetai Tama, ua e amia le tinā, ae tuua i matou e toatele, ina ia lava tapena ma lava saunia i matou a o i ai lenei lalolagi mo le ola ma le manuia e faavavau. Matou faafetai i se tinā na e foaina i totonu o lenei aiga, a le gata i lea o totonu o le Ekalesia ma totonu o lenei nuu. Faafetai lona soifua galue ua matou matamata ma ua matou vaavaai i taleni o meaalofa o agavaa sa e faameaalofaina ai o ia ma avea o se faamanuiaga i totonu o lona aiga. Aua lava ne i ia te i matou, a o le ola ia fai ma viiga i lau afio. Viia ma faamanuina lou suafa, auā o oe na e foaina mai, o oe foi ua toe aveeseina, ia faamanuina lou suafa e faavavau. Faafetai sili i le faaolataga e ala iā Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, o le na foaina atoa lona soifua e togiola ai o matou tagata agasala. Faamagalo le tinā pe afai na ela lana auaunaga a o se tautua i le va ma lau afio. Lava matou toe lou toto Iesu Keriso, faamagalo ai lau auauna ma i matou uma lava e ala i le toto paia o lo matou Alii Faaola o Iesu. Tatalo, agalelei le aiga loto faavauvau. Faaauau lau faamafanafanaga e ui ina matua oti le fanau, ae o matou talitonu i lau upu e te lē tuulafoaiina i latou uma o e matua oti. Ia i ai lou agalelei, ia i ai lou filemu. Fuafuaga ma polokalame uma o lenei aso, ia tau i manu i le mafuta mai o lou Agaga Paia i mea uma matou te faia, ia saga faamaualugaina ai lou suafa. Faamanatu pea ia te i matou, e i ai foi le taimi, e i ai foi lo matou aso, matou te oti ai, a ia o matou tapena ma o matou lava sauni, e feiloai ma oe lo matou Alii Faaola. Faamanuia ia i matou uma ua molimauina lenei aso, i lou suafa Iesu o matou ole ma tatalo atu ai. Amene. Se ua alofa Maria, ua tumu oe i le kalasia, ua ia te oe le Alii, ua manuia oe i fafine uma, manuia oe Iesu le fua o lou alo. Maria paia e le Tinā o le Atua, ia e talo se i matou tagata agasala, i ona apo nei ma le ituaso o le matou oti. Amene. Finagalo paia o Iesu ua silisili lou agamalu, souma lo matou alofa atu i ai. Maria paia e ua leai sau agasala talu lou faatoa tupu, se i matou lo sulufai atu ia te oe. Iesu finagalo agamalu ma le agavaivai, so loto e tau ma lou finagalo. Keriso e matou te ifo ma faafetai atu ia te oe, kulu se paia na e faaolaina i le lalolagi. Luga ia te i tatou uma lava o faamanuiaga, faamaisega a le Atua i le fanau, i ai lona alofa ma lona agalelei, ona o lou suafa o Iesu lo tatou Alii, suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Faafetai. Ia. Ia. O le a le toe tae fua matou faamatalaga le tofa le matua, o le afio mai le le saunoa le tama malele faateufua. O le a e i ai lana tapu paia o le Maota Gamuoli nei. Maota faanoanoa le ulualo o Maloloi Fofoga Maligi. Lelepa foi faavaatiu a au mamao. Oi e nei o le Maota e afio ai le le saunoa le tama malele faateufua, paia o lo aiga. Le alaalatai mai lau tofa le matua. A o lagi, o le mafuli o le masina i Vaiee, le usuia o le fono i Nofopule, alaalatai lau tofa le matua, le lagia, ia, lagi o tatou nei, aua aiga, e toe i ai so matou leo Iuli, nai o ao le tausiga o aiga ma tatou nuu. A o lalaga se leo o le Matagaluega, ia, se i tau momoli atu le meaalofa a le Matagaluega e fai au ma sui, Fofoga le Afioga i le Patele, ia, le foi le Afioga i le Tiakono. Seuga, ae le palagi. Ia pusi lea o le Matagaluega, le alofa le tina ia Sose, e atu tala. Fofoga lea e momoli atu ai se faafeagaiga a le Matagaluega. Iuli leaga o Sose e i totonu o le mafutaga a tina. Ia foi ua tapena le mafutaga a tina, ia, se meaalofa faatauvaa. Ia, ke fusi lena, e atu tala e faitau ane ai na, faamolemole. Ia ua le atoa ia. Ia, alaga e tele i tino o le Ekalesia e i ai ia le loomatua nei. Tagataaga ma latou meaalofa lena, ke fusi lena. Ia, o ke atu lena vaega. Ia, o le meaalofa lea a le aiga pese. O Pauline e taitai pese. Ia, o ia foi ngā lau tele sese ia lau pese. Ia, tauala atu foi le meaalofa lea a le mafutaga tama. Ia, ona o Seiuli, e toatele foi tama o le aiga nei e totonu o le mafutaga a tama. Ia, o Faapau mai lea o so matou leo Iuli ona o lea foi e matau atu o lea e afifio mai paia o le aufaigaluega. Ia, matou faamalulu atu, o le a se taumafaiga i tino uma o le Ekalesia ma le Matagaluega, ia, ua ai lea a le Alii, ua atu le outou ao, ua seai le taulaga. Ia, o le matou faamatalaga lea ma le agaga faaaloalo. Faamalo saunoa i lau Afioga i le Taitaifono. Fetalai foi i lau fetalaiga Falekafaoga. Lea ua fai foi le lou fofoga e fai ma fofoga taumolimoli aua le paia o le Matagaluega i ona vaega eseese. Matou matau i lenei aso, talofa, ua ulufia outou aao. Lea ua outou maosiosia ma outou viliviligia, e le gata o le taulaga pese, ia, a o le tou faaaloalo lea ua outou masii mai ai. Gata i le teufugalaau, ia, seleni paia, ia, a lea foi ua tatala le toga. Toga e puipui ai le paia o le aufaigaluega, a lea ua outou tatala i lenei taeao. Ona manatu lea, ia, e le tele sa matou tala, sa tau vaavaai lava pe a se tautua sose i le Matagaluega, ia, pe na lelei, pe na, afai o fua ia o le tou faaaloalo, ia atonu o ai o fua ia o le galuega a sose sa fai i totonu o le Ekalesia. Ia aua ne i ia tatou, ia ae fai ma viiga o le Atua. Ona manatu lea Tafaoga, a uliuli se itula, ia toe oo se matou tala e palalau mai la outou faaaloalo. A o le agaga faafetai o lea ua silasila mai le tama Malilefa ma matou matamata, ia, na o le agaga o le faafetai e momoli atu. Ia, sau foi se taimi tatou toe laulua fesilafai. E i ai ma le mea lea. Ia, ae se i ou faliu ane, leaga lea e malu mai le iku o le aloa lea e lalatai mai le paia o le aufaigaluega. Manatu lea, ia, lea ua silimea le seuga nai le tuavao. A lea foi ua sili ofe le faakaukaiga a le kaukaiga i gataifale. Aua lea ua tigi paoo le uto e pei o le faivaivai. Galuega fita sa feagai ma lau susuga i le tiakono, paia o le aufaigaluega. Outou faafeagaiga taulagi a Aiga Sa Fenunuivao ma Aiga Sa Laisa ma le Aloalii. A o ni faifeau e tausi e i laua matua ia Iuli ma Moeogoogo ma le mamalu o le tatou nuu i aai o Fonoti le Tupu. Le agaga o le faafetai ia e fia momoli atu. Matou vaaia lava ia ua tou le alo lava i le ata o le laau. Le malulu o le taeao, ia ua tou le alo lava. Ua tou tali le faatalaula atu a le Afioga i le Tama Malielefa le Teotupua ma lenei aiga, ia i le taimi e tatou te feiloai ai i le fagaega i Sigave ma Ulumotootua. Ia, lea la ua tau mai le sa o le Afioga ia Tuloutele po o le tina ia Sose i Vaiee nei, mea foi e faasaosao ai le Afioga i le Alaisalanoa, ia na o le agaga o le faafetai e momoli atu. Agaga o le faafetai. Matou tatalo, ia matou te tatalo i le Atua pulepule tele alofagia, ului lou malosi, paia o le aufaigaluega, maua lo outou tofa faale-Atua, ia aua le tauasuina o le ipuvai o le ola i totonu o le tatou nuu nei. Ia, Ona manatu lea, e tatau lava o se mea e talamasinei ai ia lenei taimi o le tatou feiloaiga. Ae amuli, ia, ona tatou toe laulua fesilafai lea. O le mea lea, na o ni meaalofa ia ua saunia e le paia o aiga lua. Ia, aua foi le galuega fai lau susuga i le tiakono, ia, o le meaalofa faatauvaa lena. Ia, e molimoli atu ma lau taitai lea. Ia, lau susuga alofa, faafetai mo talosaga molia. Ia, ua fesoasoani tele tau kafe eseega ai le ao pouliuli e ufitia ai Vaiee nei. Ia, lea foi ua molimoli atu lou taitai, lau susuga i le Epikopo, ia faapena foi. Tele foi nai tuatuanoa o lau afioga i le Epikopo, a lea lava ua e talaau mai e tali le faatalaula atu o le paia o aiga lua. Ia, lau susuga i Taua, faafetai. Ia, leaga lea e matau atu e le o atoa lo outou auvaa, e le o auai mai le susuga ia Tautoleafoa. Ia, atonu ai o faataotolia pe a, ia ae e le faifeau atu i lau susuga i le tiakono, le paia o le aufaigaluega, ia leai e le tuua lava mea e, o le meaalofa lena i susuga ia Toleafoa. Ia, alualu lea o sa matou tala, oi mai. Pei ona matou tau fai atu, o le galuega lava ia a le Atua e le tauia. Ia, peitai, e fia fai manuia le aiga nei. Ia, mea lea, upu lena a Iesu, o e fai i outou nuu ma soo. A outou o atu ae alofa mai, alofagia outou, ia outou faamanuia i ai. Mea lea, ia, o a ni manuia o totoe, pau lena o le mea e matou te moomia, o lo outou faamanuiaga. Aua o isi mea uma e pala, a o le faamanuiaga, e te alu lava ma oe i le palapala. Mea lea, ia, pei ona matou fai atu, ia, alofagia e le Atua, maua pea le tofa faale-Atua. Ia, tatou toe feiloai, ia, toe faauiga o toe sauniga o le tiga nei. Momoli foi le faafetai i le paia o le aufaipese, ia, i tou siufofoga matagofie, ia, ua lagona ai lava le mafanafana foi o lenei aiga. Alofagia e le Atua le galuega, ia, a o se taimi mulimuli, ia, toe oo atu sa matou tala. Manuia tele toega o lenei aso, ia, ola filemu lenei aiga i le alofa ma le agalelei o le Atua. Agaga lau tofa O le tofa faumoli lea le Afioga i le Alaisalanoa, le Tama Malilefa, le Teutupua ma le paia o aiga. Se ou lave tala atu fetalai, e i ai si mea lea leaga le e i ai le susuga i le faafeagaiga ia Ali Alapati. Ia, o le meaalofa lea mo le susuga i le faafeagaiga a le Aiga Sa Peseta ma Matau. Ia, ma lana taitai lea. Ia, malulu atu lau fetalaiga Kafaoga, faafetai mo le matou avanoa. Matou faaleo le agaga faafetai ma le faamalo i le Afioga i le Alaisalanoa, aemaise foi le paia o lo outou aiga alii, aiga galua, le Matua. Ia foi suli ma feoi ma gafa. Matou momoli atu le agaga faafetai ma le faamalo i lenei taeao aua faaaloaloga i le paia o le aufaigaluega. Ia, o le tatalo o le paia o le aufaigaluega i uli o maau ma le faaaloalo i lenei taeao i le toe taunuu mai o le sa o le tina ia Sosi, ia na o le Atua o lo o i ai ana faamanuiaga. Toe faatutumu atu mea uma ua faagaogaoina ma faatoatoa mea ia ua toesea ona o lo outou agalelei, ia ma le tausi faifeau. O le matou tala lea ma le agaga faaaloalo, manuia tele lenei taeao. Ai, matou e le toe faasili se matou tala lea o le a taumafai mai se tou taumafataga, ia a o lou lafo lea. Ia, ia la taumafai mai se tou malu taeao. Alu i o le luma i o le faifeau. Oi faifeau, faamuamua faifeau. Onosai mai le ituaiga pese. Lelei. A o nofonofo pea na o a'u i lo ma aiga ma lou tinā i le tasi aso. Ona oo ifo ai lea o se manatu faapea ia te a'u, Ma sa ou tusi nai loa se tusi ma tuu i luga o le laulau, ae ou alu ese atu ma le fale. Ma ina ua taunuu mai lou tinā i le fale, sa ia mauaina lau tusi. Ma o upu ia sa ou tusia ai. Tinā ea, ou te manao ia e totogiina mai ia te a'u tupe mo a'u galuega ia. O le sasaina o le vao, e $5. O lou taina mai o alaala mo le tafi i aso uma, e $4. O lou fuluina o ipu i le tele o taimi, e $3. O lou taina o lou tota i taeao uma, e $2. Mo lou teuina o moega i taeao uma, e $1. Ma le aofa'i e $15. Ina ua ou toe fo'i atu i le fale, ua leai lou tinā. A o upu la nei o lana tusi. Sa ou tauaveina oe i lou manava i masina e 9. E leai se totogi. Sa ou faasusu ma fafaga ia te oe. E leai se totogi. Ou te moe taulaga i po uma ma faamafanafana ia te oe pe a malulu, ma ou tatalo mo oe. E leai se totogi. Ou te pupula foi i le ao atoa ma le po ma sii oe i le falemai pe a e ma'i. E leai se totogi. Sa ou faalavalava ma tuuina atu oe i le aoga ma totogi lau aoga. E leai se totogi. Ma o le totogi te tuuina atu ia te oe mo nei mea uma.